Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg suav dlawg. Zoo sab ntau na, tig mej lub caij lub nyoog lug koom nrug rua kuv Nam Kab Pum toj sab os. Qhov clip video no kuv yuav teb Mas Kos Lis na, Mas Kos na, koj kuj has ntau clip rua kuv hab, es kuv yuav teb koj na. Koj has tuaj rua kuv tas kom kuv quas puj miv nyuas rua kuv tej kwv tij, yog hlub kuv no tes kom cheem kuv. Wow, koj yuav npav tuaj tua kuv ntag. Thaum kawg tug tuab neeg ntse ntse npav tua tuab neeg xwb. Koj tub qhua koj yog tug tuab neeg ntse, txim txaj, yog tug tuab neeg muaj nyaj no ne. Es koj has tsis yeej luag no tes npav tua xwb, npav hwv qhov tua kom luag has tsis taug yug tes yug yog tug yeej no. Tuab neeg ntse puas yog zoo li hov mas? Kwv tij Moob, mej has puas yog tuab neeg ntse mas? Tuab neeg ntse sis luag has ncauj has lug xwb lauj. Luag leej twg has le caag rua yug tes yug has seb sis twv seb leej twg yog tug ntse, leej twg yog tug has yeej cai xwb os, nwg tsis yog npav qhov tua. Ua tuab neeg nyob thaum yug npav qhov tua lawm yug puas yog tuab neeg ntse mas? Yug tuab neeg phem lim has xwb os kwv tij Moob, mej has puas yog mas? Koj npav qhov tua xwb, tog koj pheej pav rua kuv thaum kws koj tsis tau muaj teeb meem rua kuv na, es koj npav tua tuab neeg, koj tseem heev tshaj tej me nyuam laib lawm, koj yog mafia tua tuab neeg xwb no na. Es koj tub has qhov es kws npav moog tua nag es moog nrhav nag puab puag tom phoj tom paag dlej tsis pum nag lawm, koj tub muab pav qha rua kuv ne. Koj yeej tua tuab neeg tag lawm yog Mas Kos. Kwv tij Moob, nub nua mej pum has tas tug tuab neeg ntse yog ntse qhov tua tuab neeg xwb, mafia tua tuab neeg. Koj yeej ib txwm pav rua kuv Mas Kos no, has tas koj yog mafia koj tua tuab neeg nyob teb chaws Nplog los koj tsis txhawj no. Qha le nuav rua koj na, koj cov lug no kuv muab kaw ca os. Thaum kawg tug tuab neeg ntse ntawd puas yog ntse mas kwv tij Moob? Tuab neeg ruam lawm, npav tua tuab neeg has tsis yeej luag no tes npav tua tuab neeg xwb, hwv tua tuab neeg kom luag ntshai koj tes luag nyoo no los. Yog ruam npaum le koj, koj txhob tuaj moog thaam saum YouTube mas tas yug ntse na Mas Kos. Tej tuab neeg ntse luag tsis tua tuab neeg na. Tuab neeg phem lim has txhob tua tuab neeg xwb na. Qha le nuav rua koj lawm na. Es koj has tas ua kuv nim tuaj tshev koj Moob Drama los yog kuv, yog qha cai rua koj los yog kuv na, koj tub ntse tag npaum ne. Koj kuj moog tshawb seb ob tshooj YouTube hov yog leej twg. Es koj ho moog tshawb tsis tau tes yug tuaj khav theeb tas yug ntse ua dlaab qhov tsi mas? Kwv tij Moob, mej has puas yog na? Koj moog tshawb los as, Moob Drama muaj 100 tawm phaav tug subscribe los yog le caag huv na. Qha cai rua koj na, nwg tub muaj 9000 tawm tug subscribe nyob rua huv na. Es nwg tub yog ua 2022 lub 6 hli ntuj ntawd na, nub Pug Vwm tub tuaj sau ntawv rua kuv es kuv tub moog tshawb na. Es koj txawm tsis paub moog tshawb hab. Yog koj tsis paub tshawb tej nuav hab no, txhob tuaj khav tas yug ntse lawm, ruam tshaaj nuav tsis muaj lawm Mas Kos lawm. Kwv tij Moob, mej has puas yog mas? Es koj yuav moog has tas yog kuv tej kwv tij hlub kuv, quas puj hlub kuv ces cheem kuv no. Koj yuav tuaj tua kuv ces tuaj xwb mog. Kuv muab koj cov lug no kaw ca kuv tseem moog report os. Qha le nuav rua koj na, koj yuav tuaj tua kuv ne. Qha le nuav rua koj na Mas Kos na, yug yog tuab neeg ntse yug siv tswv yim thaam mas leej twg has le caag rua yug kuj nrug luag sib caav xwb. Yug ntse tag tag mas caav kom yeej ho, tsis yog npav tuaj tua luag na kwv tij Moob, mej has puas yog? Yug ruam ruam yug nyob taag ruam mas, yus tsis ntse na, koj has tas koj yog tuab neeg zoo na. Koj yog tuab neeg zoo cas koj ho tuaj vib cas tug ub tug nuav li kws koj has na. Koj has tas tej teeb meem tsis yog kuv le na, yav taag lug kuv thaam tug ub tug nuav na, es kuv qhov teeb meem tub tsis yog koj le, koj tuaj has kuv dlaab quas tsi lawm. Tuab neeg ruam mas txhob has tej lug nuav na mas koj. Leej twg has tas koj ntse na, lub nplaj teb no na. Tej tuab neeg ntse leej twg qha has tas koj ntse na? Luag tas koj ruam lim has. Koj yeej qha rau kuv tas thaum koj hluas koj ua laib no na. Es tej lug nuav koj has koj rau kuv na. Es cas yuav moog khaav ua luaj na. Peb tej nuav laug le nuav peb tsis tau ua laib lawm, kuv qha le nuav rau koj lawm, tsis tau moog hwv tua leej twg lawm. Tab sis qhov koj khav khav theeb koj npaav tua tug ub tug nuav na, koj tsis always lucky na, kuv qha le nuav rau koj. Es koj moog npaav tua luag xwb na, koj tua luag 10 tug, ntsis ncaaj tug es kws luag npaj tau tom tej na, luag prepare na, fully prepare na, ces koj saab xwb na, koj txhob moog khaav na, ua tuab neeg nyob na. Es kuv tug nuav kuv le, kuv tuaj thaam YouTube, kuv ruam ruam, tab sis kuv tsis tau moog npaav tua leej twg os mas koj. Kuv lub neej kuv tsis tau moog npaav tua luag tej YouTube hab os. Es yug no yug ntse ua luaj, has tsis yeej luag no tes npaav tua luag, npaav tua luag tej YouTube le kws koj has na. Es tug tuab neeg es npaav tua luag hab tua YouTube xwb na, kwv tij Moob mej puas has tas yog ntse los ruam mas? Tuab neeg ruam lim has ho. Es koj yuav npaav has tas koj yuav thaam kuv tej keeb kwm moog ti nkaus puj yawm. Ua, peb tej no puj yawm txim txim txaj, tsis yog muaj keeb kwm tsoob aub, tsis yog muaj keeb kwm tua tuab neeg os mas koj. Kuv qha le nuav rau koj, yog koj yuav has txug xawb puj yawm txwv koob lub neej lug mas, ntshe koj ruam tsaab ntse es lam has lug puv ncauj xwb os. Koj tshawb tsis tau ib qho dlaab tsi os, kuv qha le nuav rau koj. Tab sis ntawm koj kom koj ceev faj, Tony Sky twb muab koj lwg txaus lawm los sav, es koj txhob hu tuaj thov kuv es kom has seb Tony Sky puas tsum no ne. Es koj tub txawj ntshai Tony Sky muab koj lwg ne, es koj tub txawj tuaj thov kuv ne. Ua tuab neeg nyob txhob coj tus cwj pwm le koj lawm mas koj lawm, yug ntse no sis ntse kom ntse tag tag lawm, yug hlub tuab neeg no hlub kom hlub tag tag lawm, yug muaj no muaj kom muaj tag tag lawm, tsis txhob yog tsaab ntse tsaab muaj tsaab txim txaj xwb lawm mas koj. Kwv tij Moob, tag tag kuv tub yeej tsum koj puag thaum kws koj sau ntawv tuaj rau kuv, koj hu tuaj rau kuv na, es kuv tub hu tuaj rau koj na. Es ib tub sib tham taag lawm na, next day koj tub rov qab muab kuv tham dlua na. Koj puas yog tuab neeg zoo mas mas koj? Koj tau noog koj tus kheej lawm, koj tsis yog tuab neeg zoo lawm. Ib tub tham taag lawm na, koj rov qab lug muab kuv tham, kuv txhaj has koj ob qhov clip video ntawd es koj txhaj le rov qab tuaj has kuv na, es kuv quas puj tas kav lam koj yog ib tug tuab neeg lim lim ham. Kuv pav tej teeb meem kws koj has tas koj yog ib tug mafia tua tuab neeg xwb, koj tsis zoo le tej me nyuam laib es tais cau no na. Ces quas puj txhaj tas yog le ntawd ces koj yog ib tug tuab neeg lam lam ces tsum no na. Es kom txhob tham, es kuv txhaj tsis tham koj na, tab sis koj pheej tham kuv na. Ok, ces kuv kuj has qhov clip video no rau koj na, mas koj no, kuv muab koj qhov lug coj mus khaws ca os, qha le nuav rau koj na. Kwv tij Moob, mej mam le lug muab xaav na, es yog koj tso tseg ces tso tseg na mas koj na, tus tuab neeg ruam tsaab ntse, has qhov twg los yeej tsis muaj qhov yeej, kuv qha no rau koj. Koj txim txaj npaum le koj, koj tsis taag tawm tuaj has sau nuav na, tsis taag tawm tuaj moog txav txim rau tuab neeg na. Koj txav txim rau sau YouTube no, koj txav txim tau rau leej twg na? Koj has luag Yuav ces kuj yuav los tsis yuav ces kuj tsum xwb na. Koj nim muaj authority tuaj mus txav txim rau leej twg na? Tuab neeg ruam thiaj li has tas tuaj txav txim rau tus ub tus nuav es txav txim yeej na. Come on, man. Txhob tsaab tsaab ntse ntxiv lawm na, kuv qha li nuav kuv pum qhov koj ruam lawm na, ok. Thaum kws kuv tsis tau nrug koj sib has no mas, debate no mas, kuv xav has tas ntshe koj ntse hab no. Kuv nrug koj debate no tas kuv paub koj ruam tshaaj qhov ruam na, koj poob moog rau pawg ruam na. Tag tag los yog koj ntse na, thaum es kws tus pub Moob has txug npus mis lis na, es koj has ntawd es tus pub Moob tub has rau kuv tas koj coj peb phaav tuaj tso rau ntawd ces pub Moob tawm kag ntsej muag tuaj na, es caag koj tsis muaj plhus coj peb phaav tuaj na? Yus ntse hab yus muaj nyaj mas tso kag peb phaav rau ntawd, koj tub twv npliaj yob 100 phaav los twv no ne. Es caag koj ho tsis ua quas tag kom yeej mas? Ntse mas ua kom yeej ho. Peb cov no mas peb tsis tau has tas peb ntse lawm, tab sis mas peb tsis kaav theeb li hov hab lawm. Kom koj to taub li no lawm, tus tuab neeg ntse tsis coj li koj, Mas Kos, kuv qha koj, tus tuab neeg hwv tua tuab neeg khaav has tas ntse yog tuab neeg ruam xwb. Tuab neeg ntse mas luag muaj degree, muaj doctor lawyer degree, ok. Luag has dlaab tsi los yog has qhov ntawd qhov yog na, tsis tuaj sib caav puas sau YouTube na. Es koj tuaj sib caav sau YouTube xwb es koj qhuas koj ntse. Kuv tsis tau nrug koj tham mas kuv noog mas ntxim li kws koj kuj ntse hab pav luag tej xwb ces xav has tas ua tej teeb meem tom tej ntshe muaj li koj has na. Tab sis koj lug nrug kuv tham kag na, koj ruam tshaaj qhov ruam. Txhob mus khav tas ntse, tuab neeg ntse tsis zoo li koj. Es kuv has li nuav rau koj paub xwb na. Hopefully tas kuv qhov nuav yog qhov kawg na, ho yog koj ho yuav xawb kuv puj yawm txwv koob, koj muaj cov, kuv haj yam yuav zoo xawb na, kuv qha li nuav rau koj. Koj lub neej kuv paub zoo zoo na, ok. Koj ua phooj ywg rau peb cov kwv tij Moob Tsaab peg koj es kws heev heev na, kuv paub kawg na. Kwv tij Moob, koj txhob xav tas kuv tsis paub koj zoo na, mas koj tub pav koj lub neej nrug kuv taag lawm na. Es koj tseem yuav mus has tas koj yog tuab neeg zoo tuab neeg ntse na, ruam tshaj koj tsis paub a. Es yus tej teeb meem yav taag lug yus tau ua na, es yus muab pav qha luag na. Li nuav xwb na, txhob chim chim sab na, ok. Control koj tus kheej, es txhob npaav tuaj hwv tua kuv ntxiv os. Qha li nuav rau koj na, koj lu lug has tas yog kuv quas puj me nyuam hlub kuv hab kuv leej kwv tij hlub kuv no ces kom cheem kuv no na. Lu lug nuav tsis yog ib lu lug kws koj has zoo rau kuv na, mas koj na. Qha li nuav rau koj paub na, ua tuab neeg nyob na, yus ntse txhob siv tej lug nuav. Yog koj has tas kuv yog tuab neeg phem lim has os no ces koj siv yog, tab sis yog koj siv lu lug tas kuv yog tuab neeg ntse dlua nplaim no ces siv tsis tau na, kuv qha li nuav rau koj. Peb mam li sib ntsib dlua na kwv tij Moob. Ua hauj lwm hab ces kuv muab qhov clip video nuav teb mas koj xwb, es hopefully tas kuv qhov clip nuav yog qhov kawg na. Es yog koj tsis txaus sab rau tshooj YouTube twg koj yeej meem mus tshev tshooj ntawd na. Koj ntse dlhau lawm koj kuj mus tshawb has tas seb tus twg tshooj YouTube le caag tshev koj, koj mam mus tshawb koj mam mus tshev nws xwb na. Es ib qhov teeb meem koj yog tus pib na, mas koj, kuv tsis yog tus pib na, koj yog tus pib os. Ntawm npus mis los koj yog tus pib na, tuaj has kuv na. Ok, es kuv tub hu nrug koj tham kom ib to taub tub tham taag lawm koj tseem rov qaab muab pib dlua na, ces koj txhob mus khaav has tas yog tim kuv has koj no na. Ok, ncu kuv cov lug nuav koj mus tshawb tej record na, kuv xav tas yog koj tsis tau nyob koj lub tsev xiam hlwb no ces koj yeej tseem ncu na. Yog koj leeg has tas koj yeej mus nyob hauv koj lub tsev xiam hlwb lawm hab no ces it's ok, kuv zaam txim rau koj. Es peb mam sib ntsib dlua, ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg suav dlawg. Leej twg xav tau koom hu tuav pov hwm na, ncu qab quas ntsoov hu mus rua Ntxhais Thoj, xuv tooj yog 209 483 6152, 209 483 6152.